Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, Imprentas duamilla binti duamilla bintunu, Lei arregionali bintiduus de su duamilla dixiotu, artìculu bintiduus. In custa puntada eus a bisitai is arregionis de su Gerrei e de su Sarcidanu, in sa parti centru-orientali de s'ìsula. Su biaxu at a cumentzai cun unu sìmbulu de sa tecnologia prus adelantada in unu logu antigu, s'arradiutelescòpiu de Pranu Sànguni. De ingunis, eus a sighiri artziendi a biri su casteddu mesuevali de Sassai, bogau a pillu de is archeòlogus unus cantu de annus a oi, e unu de is mellus allogaus de totu sa Sardigna. Eus a chistionai puru de sa stòria minerària de su Gerrei, cun sa bìsita a sa mina de Corti Rosas a Ballau, aundi si pigàt s'antimoniu. Sempri in sa bidda de Ballau, eus a fai unu brìnchidu in su tempus, furriendi a s'edadi nuraxesa, po contai de su putzu sacru de Funtana Crobedda, fatu in su milliduxentus ainnantis de Cristu po onorai su cultu de s'àcua. De ingunis, eus a lompi a Nuradda po biri sa tumba nuraxesa de Ajodda e is istàtuas menhir umperadas po dda fai. Ancoras a Nuradda, eus a fai una passillara in mesu de su padenti e scuberri unu logu spantosu de is pèndulas de is àrinus. Po acabai, eus a artziai in sa bidda de Làconi. Innoxi, s'eus a fai biri unu de is giardinus stòricus prus mannus e importantis de sa Sardigna, cussu de Aymerich, aundi a intrus s'agatant murus de un'antigu casteddu. Su Sardinia Radio Telescope s'agatat in su comunu de Santu 'Asili, in unu logu chi ddi nant Pranu Sanguni. Is traballus funt cumentzaus in s'annu duamilases e funt spaciaus in su duamilaundixi, gràtzias a unu contributu de sa Regioni Autònoma de sa Sardigna, de s'Agentzia Spatziale Italiana e de su Ministèriu de s'Istrutzioni. Sa somma est stètia, pentzai, de sessanta millioni de eurus. Sa basi aundi ant postu su sprigu mannu, pentzai, arta trintacincu metrus e pesat prus de tremila tonnelladas. In Italia ddu funt atras duas basis comenti custa, una est in su comunu de Medicina in provìntzia de Bologna e s'atru invècias a Noto in Sitzilia. E comuncas cussa de Pranu Sanguni abarrat sa basi prus manna e prus adelantada tecnologicamenti immoi de totu s'Europa. E immoi su radiotelescòpiu est gestiu. de s'Istitutu Italianu de Astrofìsica e est umperau po s'otanta po centus po sa circa scientìfica. Su binti po centu chi abarrat, invècias, est umperau po funtzionis de cuntrollu de is missionis automàticas aerospatzialis e po cuntrollai is satèllitis chi funt a ingìriu po s'òrbita de sa Terra. Nc'est de nai puru chi de unus cantu de annus a oi su radiotelescòpiu de Pranu Sanguni traballat e collàborat cun sa Nasa. Santu 'Asili est una bidda de prus o mancu milli bividoris de su Gerrei. Sa traditzioni bolit chi su nòmini fessit stètiu donau de is paras bizantinus, fedelis a s'arcibispu de Cesarea Santu Basiliu Mannu, chi fint bennius innoi in su Mesuevu e iant fatu unu guventu. Su guventu dd'ant fraigau a pitzus de termas de orìgini romana. Su logu est arricu de testimòngius de su passau. Unu de prus de importu est su putzu sacru de edadi nuraxesa de Bau Crabas. Ma chi passais po innoi si cunsillaus de biri sa crèsia romànica dedicara a Santu 'Asili. Est una crèsia fata in stili arromànicu, prus o mancu in su de doxi sèculu agoa de Cristu e duncas in edadi de is giuigaus. Is paras aregus ant fatu su guventu umperendi is perdas de is termas romanas. Is archeòlogus ant bogau a pillu su frigidarium, su tepidarium, su calidarium e puru su laconicum. Is ambientis tenint sa crobetura sderruta, a parti unu, cussu in pitzus, ca tenit ancoras sa bòvida fata a botti e a intrus ddoi est ancora una pintura chi rapresentat su celu cun is istellas. Is termas funt, imparis a is anfiteatrus, unu de is sìmbulus de majoria de s'Imperu Arromanu. Ddas agataus in totu su mundu arromanu. Custas funt stètias fatas a intru de su primu e su segundu sèculu agoa de Cristu. Comenti eus nau prima, tenint totu is partis de is termas. Esistint duos tipus de termas de edadi arromana, cussas naturalis chi umperant s'àcua giai callenti chi ndi bogat a pillu de sa terra e cussas artificialis chi funt sa majoria comenti custa, duncas s'àcua callenti dda depiant callentai cun sa linna. Innoxi podeus biri unu de is ambientis de is termas, est de forma circulari, s'àcua ndi bessiat de ingunis, agoa est stètia carraxau, probabilmenti in edadi mesuevali, e innoxi si fent apuntu su bagnu. Agoa s'àcua ndi torrara a calai in s'arriu chi ddoi est in bàscius. E totu is murus, cumenti podeis biri, funt afardassaus. A intrus invecias podeus biri s'imperu de is matonis de arxidda, sa perda e puru su giumentu chi est stetiu imperau meda in edadi arromana. Santu 'Asili in su Gerrei est unu logu acapiau a sa modernidadi, difatis su monumentu prus famosu immoi est s'arradiutelescòpiu de Pranu Sànguni. Ma est unu logu puru de antighidadi. In su sartu, in unu logu chi ddi nant Bau Crabas, podeis biri unu de is putzus sacrus prus bellus de totu sa zona. Custu putzu est stètiu agatau in is annus sessanta de su sèculu scursu, ma oi su comunu at detzidiu comuncas de pigai s'area, de ddi ponni un'eca e dogna tanti su putzu benit limpiau de totu custas matas. Su putzu est caraterizau, cumenti is atrus, de un'intrada cun d'una scalera de prus o mancu binti scalinus chi si portant a sa basi. In sa basi podeis biri ancora s'acua e agoa podeis biri is murus, is murus a cumenti su nuraxi chi si serrant bellu bellu chi si artziant, fintzas a si serrai de manera cumpleta cun sa tholos. A foras invecias Ddui fiat siguramenti s'esedra, cussus dus murus de forma semicirculari aundi in edadi nuraxesa fadiant is ritualis acapiaus a su cultu de s'acua. Siguramenti perou custu logu est stetiu biviu puru in edadi arromana, difatis passillendi innoi podeis biri in pitzus de sa terra arrastus de argidda de s'edadi republicana e imperiali. Sa storia de su Mesuevu in Sardigna est una pagina ancora pagu connota. Scieus, po esempru, ca in s'isula ddoi funt prus de centu casteddus, ma su Mesuevu est rapresentau prus chi totu de is cresias romanicas. Seus lompius in su casteddu de Sassai, o Orgoglioso, in su comunu de Silius. Però tocat a nai ca sa storia de sa Sardigna mesuevali cumentzat candu s'imperiu bizantinu cumentzat a nd'arrui. Seus chistionendi de s'acabu de su de otu seculu agoa de Cristu. In Sardigna nascint is giuigaus. Funt cuatru regnus indipendentis, teneus cussu de Casteddu, de Arborea, de Logudoro o Torres e cussu de Gaddura. Su prus mannu, su chi est stetiu prus longevu, est cussu de Arborea, chi est acabau a s'inghitzu de su millicuatruxentus. Su primu invecias a nd'arrui est stetiu cussu de Casteddu. In su milliduxentuscincuantotu funt arribaus is pisanus chi ndi sderruint sa capitali de su giuigau de Casteddu chi fiat in Santa Igia. Custu casteddu, cussu de Orgoglioso, est stètiu costruiu, pentzaus, a partiri de su millicentu, po boluntadi de is giuixis de Casteddu, e fiat pròpriu in sa làcana cun su giuigau de Arborea. Innoxi seus a prus de cuatruxentus metrus de artària e si podit controllai totu sa baddi de su Flumendosa. In su milliduxentuotantasesi bieus sa primu mentzioni de su casteddu, candu Marianu Segundu, giuigi de Arborea, donat su casteddu a is pisanus, ma comuncas pentzaus ca giai de su milliduxentusessantacincu is pisanus fiant meris de Orgoglioso. Su casteddu ddu bieus torra in is mentzionis in su milletrecentus candu sa Sardigna est po sa parti naraus de basciu in manu cadelana e aragonesa. Perou ddoi est unu fatu importanti, in su milletrecentuscincuantatres su giuigi Mariano Cuartu de Arborea cunchistat su casteddu e siguramenti ddu sciusciat po una parti, A goa de unu sèculu scieus chi su casteddu est stètiu giai abbandonau. Comuncas duranti sa vida ddoi fiant is sordaus, ddoi fiant is caballeris e is fantis e at subiu unus cantu de atacus, siguramenti is prus atacus, cussus prus mannus, funt stètius fatus de su giuigau de Arborea. Nc'est de nai ca sa majoria de is casteddus de sa Sardigna funt prus chi totu sderrutus e ndi teneus sceti unu chi est abitabili, cussu de Seddori. Totu is atrus funt, naraus, visitabilis ma non funt de in bona conditzioni. Custu de Orgoglioso comuncas s'allogat beni, est stetiu sgavau a s'inghitzu de is annus duamilla e ant fatu unus cantu de restaurus. Is archeòlogus ant portau a pillu unus cantu de ambientis, de aposentus de serbìtziu, aundi is sordaus dromiant, papant, e s'est allogada beni puru sa turri principali, su mastio, ca non tenit un'intrada in bàscius ma siguramenti umperant una scala po artziai a pitzus, duncas furat defendia de prus. Custu casteddu dd'arregoraus, at subiu unus cantu de atacus, prus chi totu de su rennu de Arborea. Comuncas scieus ca po su mancu duas sèculus est stètiu bìviu. Imoi andaus a biri una particularidadi chi ant agatau is archeòlogus a s'inghitzu de s'annu duamilla. A parti is aposentus, teneus puru duas gisterras po s'acua, poita s'acua furat un'elementu primariu importantissimu po candu su casteddu fiat assediau de is atrus. E seus arribbaus in custu logu aundi is archeòlogus ant agatau, ant fatu una scrobeta importanti. A partiri de innoi podeis biri unu ziru po cuntenni siguramenti s'acua e in pitzus ddoi est una pintura, una pintura arrubia chi rapresentat un'omini, non scieus beni chi est unu sordau, calincunu narat unu paneteri, Siguramenti però funt visibilis is peis, sa gunnedda, bieis, e is bracius chi andant a manu manca. In prus ddoi est sa conca cun is pilus. Custa est una cosa rara meda. in su contestu mesuevali de sa Sardigna. Innoi invecias ant agatau unu forru, unu forru siguramenti po fai su pani o po coi is alimentus, est stetiu fatu cun perdas de schistu e umperendi puru arxidda e arrogus de teulas e puru de zirus. Su forru est intatu e siguramenti fiat fardassau a foras cumenti fiant fardassadas totu is muras chi bieus ancora oi. Unus cantu de arrogus si podint biri ancora oi e fiant acarraxaus cun cun cracina arba chi serbiat a allogai de prus is murus in su tempus. A cuatru chilòmetrus de distàntzia de sa bidda de Ballau, in unu logu chi ddi nant Cortirosas, podeis bisitai una mina antiga. Innoxi si sgavara s'antimoniu e dd'iant individuau giai in edadi ispagnola, ma est a partiri de su acabu de su milliotuxentus chi cumentzant is traballus. Su periodu prus arricu de sa storia de sa mina de Cortirosas est cussu de su fascismu, difatis podeis ligi ancora sa scrita autarchia, prus chi totu a intrus de sa segundu gherra mondiali, ca s'antimoniu beniat umperau propriu po finis bellicus. E in is annus sessanta sa mina benit serrara definitivamenti. Imoi ddoi est unu progetu de balorisadura turìstica e culturali de su giassu. Una curiosidadi, s'imperu de s'antimoniu est una cosa antiga mera, ca ddu pigant po trucai is ogus, su solfuru de antimoniu. Connosceus unu testu caldeu de su cuatrumilla anantis de Cristu chi est stetiu fatu cun antimoniu fundiu. In prus teneus unus cantu de testus de arramini acarraxau cun antimoniu de su duamillaecincuxentus anantis de Cristu chi ndi 'enint de s'anticu Egitu. Però est sceti de s'otuxentu agoa de Cristu chi ddi nant definitivamenti su nomini de antimonium. In su sartu de Ballau ddoi est unu de is putzus sacrus mellus allogaus de totu sa Sardigna. Seus chistionendi de Funtana Coberta. Est stètiu costruiu a intrus de su de trexi sèculu anantis de Cristu e su de dexi sèculu anantis de Cristu. Seus in edadi nuraxesa, a intrus de s'edadi de su brunzu e s'edadi 'e su ferru. E custu edifìtziu est stètiu fatu po su cultu de s'àcua. Est longu prus de dexi metrus e est stètiu fatu in tres partis. Sa primu parti, aundi seu deu, est caraterizada de unu cìrculu de perda aundi fadiant is missas o is ritualis e custu cìrculu ddi naraus temenos. Prus a palas, invècias, ddoi funt dus bràcius de muru. chi naraus vestìbulu e serbiant po cuntenni is iscalas. Custu putzu est stètiu scrobetu e scavau po sa primu borta in su millinoixentudexiotu de s'archeòlogu Antonio Tramelli. Agoi is scavus si funt frimaus po torrai a cumentzai a pentzai in su millinoixentunorantacuatru e funt sighius fintzas a su duamilaotu. Innoi is archeòlogus ant agatau testus e broinas de arxidda, una conca de un'arcieri de brunzu, ma puru un'origa de unu brunzitu e unu pei de sempri de brunzu. In prus, a intrus de unu ziru de arxidda ant agatau arrogus de oxhide ingots, chi funt paneddus de arràmini o de brunzu a forma de peddi de boi. A intrus de su vestìbulu ddoi est sa scala, tenit doxi gradinus chi arribant fintzas a bàsciu e in pitzus ddoi funt atras doxi architravis, cumenti chi fessint su sprigu de sa scala de bàsciu. Immoi ddoi est s'àcua e non si biri beni, ma a intrus ddoi est un'aposentu chi in orìgini serràt cun sa tholos, a cumenti chi fessit unu nuraxi ma asutte terra. E a su centru ddoi est sa canna de su putzu sgavada in sa rocca, est profunda unus cantu de metrus e si torràt a bistiri cun trintases filaris de perda. Acanta a custu putzu ddoi est su pamentu fatu cun lastras de perda postas a raggiera. Una curiosidadi, in su millinoixentuotantunu, A cincuanta chilòmetrus de distàntzia de Sòfia, chi est sa capitali de sa Bulgaria, s'antica Tràcia, is archeòlogus ant agatau unu putzu chi po dimensionis, po datatzioni e po forma est uguali a cussu de Funtana Coberta, su logu ddi nant Giarlo. Chi numenaus Goni, su primu giassu archeològicu chi si 'enit a conca est Pranu Mutteddu. Unu situ chi fiat stètiu scrobetu in is annus setanta de s'archeòlogu Enrico Atzeni e chi oi est bisitau de migliaias de personas dogn'annu. Inguni si podit biri domus de janas, menhir, cromlech e atras struturas megalìticas de su Neolìticu. Ma chi andais prus a innantis, in unu logu chi ddi nant Serrionis, a intrus de unu padenti mannu de sruexus, de murdegu, podeis biri duas tumbas, duas domus de janas, scavadas in sa roca. Sa roca però est stetia, cumenti podeis biri, sperrada in duus de unu truncu, sempri de unu sruexu. Funt domus de janas, immoi si ndi bint sceti duas, ma probabilmenti in origini, in su Neolitico, ndi ddoi fiant prus de duus, ca chi castiais beni in bascius est prenu de perdas traballadas e parint scolpias propriu po fai aposentus. Custas duas tumbas funt simpri meda, dognuna tenit un'aposentu piticheddu cun d'un'intrada chi est orientada face obrescidroxu. Pentzaus, mancai non funt stètias sgavadas, ca cumenti totu is domus de janas innoxi s'omini at bìviu prus o mancu in su cuatrumilla anantis de Cristu, duncas a intrus de sa curtura de Santu Miali de Ozieri, chi podeis. biri custu custu logu deu si cunsillu de si fai una passillaredda a pei, lassai sa machina in bascius e in prus custu logu no est gestiu, duncas no depeis pagai nimancu billetu po po intrai in s'area archeologica. A pagu distàntzia de sa bidda eus fatu una bella passillada, artziendi in d'una arruga chi s'at betiu in pitzus de unu cùcuru. De custu cùcuru, aundi ddoi funt matas de ollastu, podeus comuncas biri totu sa baddi de su Flumendosa e puru su lagu Omodeo. In orìgini custu logu siguramenti serbiat po cuntrollai totu su territòriu e po custu motivu chi ant costruiu su nuraxi 'e Goni, unu nuraxi antigu chi est stètiu datau prus o mancu a su millesexentus anantis de Cristu. Sa strutura est fata cun perda arba de cracari, chi agataus a ingìriu de su logu e sa tècnica umperada ddi nant tècnica isodoma ca is perdas chi ant umperau funt totus traballadas a sa pròpiu manera. A intrus ddoi est ancoras sa crobetura intata, sa tholos, e in bàscius ddoi funt tres nìchias, una de custas tres tenit puru sa scala po arribbai a su pranu de pitzus. Sa tumba de gigantis de Ajodda in su sartu de Nuradda est stètia scrobeta a intrus de traballus de messaria in su Noixentus. Depeus abetai su millinoixentusetantanoi po biri unu scavu scientìficu fatu de s'archeòlogu Enrico Atzeni. Custa tomba at fatu bogai a pillu prus de binti schèletrus de òminis e fèminas e materialis de arxidda chi funt dataus a s'edade 'e s'arràmini, a intrus de su duamillaecuatru e su millinoixentus anantis de Cristu. Est una de is tumbas prus antigas de sa Sardigna, tumbas de gigantis craramenti, E ddu scieus poita ant agatau puru unus cantu, po sa precisioni cuindixi, statuas menhir. Ita funt statuas menhir? Funt sculturas fatas in s'edadi 'e s'arràmini, a intrus de sa cultura de Monti Craru. E custas statuas funt antropomorfas. Duncas bieus giai una parti de sa scultura chi rapresentat s'òmini. In sa parti de pitzus ddoi est su schema a T, cun su nasu e cìglius. In sa parti centrali ddoi est un'òmini furriau, duncas rapresentat su biaxu in s'aldilà, in s'inferru. In sa parti bàscia, invècias, nc'est su stoccu a doppia lama. In custa tumba nd'ant agatau cuindixi e immoi sa majoria funt esponidas in su Museo Sanna de Sassari, su museu archeologicu, però calincuna cosa ancora abarrat e funt duas stelis, una a manu manca, una a manu dereta, chi tenint ancora rapresentau su stoccu a doppia lama. Bessendi podeus biri puru sa steli centinada, fiat a s'intrada, immoi est arrogada po metadi, ma podeus biri ancora s'enna, cun d'una cornici bieis scavada, traballada in sa rocca. E, cumenti totu is tumbas de gigantis, tenit ancora s'esedra. Duncas un'ala a manu dereta e un'ala a manu manca cun is perdas fichias in sa terra. Su logu est spantosu poita seus in mesu de su sartu, acantu de unu padenti de ilixi e de opinu, in custu periodu sa natura est arrica meda. Sa bidda de Nuradda est connota po s'archeologia, sa tumba de giganti de Ajodda, su nuraxi Santu Milanu, su putzu sacru de Coni. Ma a pagus chilòmetrus de sa bidda chi passais po innoi si cunsillaus de si frimai in su parcu de is Àrinus. Innoxi eis a biri una natura spetaculari, cun matas mannas de ilixi, de àrinus e puru de olioni. Su sonu de s'àcua est forti meda e totu su logu parit bìviu sceti de gianas e matzamurreddus. Podeis fai duncas una bella passillara giai de unu chilòmetru e lompi fintzas a custu logu. Innoxi ddoi est sa spèndula de Cradaxoleddu, chi nascit de s'arriu 'e Sarcidanu, chi fait pròpiu innoi su brìnchidu prus mannu de binti metrus de artària e sighit su caminu suu fintzas a preni su lagu de Santu Serbrestianu. Làconi est unu de is comunus prus importantis de totu su Sarcidanu. Nascit a cincuxentu metrus de artària e tenit unu sartu de centubinticincu chilòmetrus cuadraus, importantis po s'archeologia, sa geologia e sa naturalesa. Est su comunu famosu po essi stètiu su logu de nàscida de Santu Nàssiu e tenit unu museu chi est spetziali, est ùnicu de sa manera sua. Innoxi ddoi funt espònidas difatis is istàtuas menhir chi is archeòlogus ant agatau a partiri de is annus setanta a Perda 'e Doca, Gennarrele e puru a Corte Noa. Ma chi passais po Làconi si cunsillaus de fai una bìsita a su Parco Aymerich. Est un'òasi de bintidus ètarus, est su parcu urbanu prus mannu de totu sa Sardigna E su babbu est stètiu Don Nàssiu Aymerich Ripoll, chi giai a partiri de su milliotuxentus, sendi issu un'apassionau de botànica, candu feda is viàgius a foras de s'ìsula, importara matas esòticas, arraras, chi podeis biri oi in custu parcu. Su cumentzu de su camminu est fatu de matas de olias, de ilixi, de silicua e puru de olioni. Caminendi caminendi podeis incontrai puru mitzas de acua o eis a biri puru spendulas. Su parcu oi fait parti de s'amministratzioni regionali de sa Sardigna, ma fintzas a is annus noranta is meris fiant ancoras sa famìllia Aymerich, is marchesus e feudatàrius de custas terras. Passillendi aintrus de su parcu lompeus acanta de is mitzas de Funtaneladus in cussa chi podeus cunsiderai cumenti sa prenda de totu su parcu Aymerich. Seus chistionendi de su cedru de su Libanu. Su cedru est arribbau innoi in su milliotuxentutrintacincu, portau de su vivaio Burdin de Turinu. Craramenti depeus custu a su babbu de su parcu chi est Don Gnassiu Aymerich Ripoll. Candu est arribbau innoi s'arburi fiat giai mannu de ses annus. Siguramenti s'est acostumau a su terrenu, a su clima. Su cedru de su parcu Aymerich est su prus mannu de totu sa Sardigna. Pentzai ca tenit una basi de prus de cuatru metrus de circunferèntzia e un'artària de prus de binticincu metrus. Su cedru est una mata importanti mera in sa stòria, ndi 'enit de su Lìbanu, in s'obrescidroxu de acanta, e est puru unu de is sìmbulus de sa bandera de su Lìbanu. Giai is fenìtzius umperànt custa mata sa linna po fai is nais chi atraversànt totu su Mediterràneu, de obrescidroxu fintzas a scurigadroxu. Un'atra cosa interessanti chi podeis biri aintrus de su parcu est su casteddu mesuevali. Imoi abarrant unus cantu de edifìtzius e siguramenti sa turri est unu de is prus caraterìsticus. A s'inghitzu de sa turri podeis biri un'iscritzioni, datara a su millicincuantatres, duncas calincunu ipotizat chi su casteddu siat stètiu fatu in cussa data. Ma de chini est stètiu fatu? Pentzaus de is giuigis, poita innoxi fiat pròpriu unu logu de làcana intrus de su giuigau de Arborea e cussu de Casteddu. Sa turri est stètia umperada puru in su millisetixentus a cumenti presoni. Su casteddu tenit una forma retangulari e est divìdiu in dus pranus. In cussu de bàsciu bi fiant is serbidoris e ddoi funt puru is cantinas, in pitzus invècias bi fiat sa famìllia de is marchesos. Ant bìviu innoi fintzas a su milliotuxentus, candu unu fogu mannu at sciusciau su casteddu e si funt trasferius in su Palàtziu Aymerich pròpriu in su centru de su comunu. Agoa chi eus fatu una scalinada S'agataus in su pranu de pitzus. Est un'aposentu mannu de forma retangulari E sa cosa prus spantosa est siguramenti sa presèntzia de ventanas mannas decoradas cun cornicis de stili gòticu cadelanu. A cumenti totu is casteddus chi s'arrespetint, puru cussu de Làconi tenit sa duenna cosa sua. Si contat, difatis, de una picioca murada bia in sa turri de su casteddu. Sa curpa sua? Cussa de no s'essi bòfia coiai cun su mairu, scioberau de su babbu. Un'usàntzia, custa de sa coia giai scioberada, chi fiat difùndia meda in su passau, spètzias in is famìllias prus arricas. Sa legenda bollit chi custa picioca, su spìritu suu, bandit in gìriu a de noti po circai vengàntzia. Po cantu scieus ca custu contu est frutu de sa fantasia e non connosceus is nòminis de is protagonistas de custa legenda, perou depeus nai ca innoxi ddoi est stètiu diarerus unu bocimentu. Difatis in su millesexentussexi donna Isabella Aymerich est stètia agatada morta in su letu cosa sua. Fortzis unu bocimentu po passioni. Difatis unus cantu de dis a primu iant bociu unu chèrigu cun d'unu archibùgiu po manu de is bandidus. De custu bocimentu iant colpevolizau su mairu, Don Serbadori Castelvì. Ma su mairu po si ndi fuiri s'est andau a cuai in d'unu cuventu de Casteddu e duncas umperendi su deretu de asilu. Su processu fiat stètiu trasferiu a Madrid e po no fai presoni Don Serbadori Castelvì si fiat arruolau in s'armada de is Fiandras. Agoa de unus cantu de annus, in su millisexentusbintiduus, su marchesi de Castelvì, agoa de unus cantu de minescimentus militaris, iat tenniu su perdonu de sa famiglia e sa gràtzia puru. In sa puntada chi 'enit, eus a cumentzai su biaxu nostu partendi de sa citadi prus importanti de sa Sardigna, Casteddu. Eus a partiri de s'area de Sant'Elia, acanta de su mari, cun su forti de Santu Ignàssiu, fatu in su millisetixentus ma umperau puru in sa Segundu Gherra Mundiali. De ingunis, eus a arribbai a sa turri spagnola posta ingunis acanta po imparai sa citadi de is atacus de is morus. Sighendi sa passillada nosta, s'eus a fai biri sa crèsia de Bonaria e eus a chistionai de sa stòria acapiada a su miràculu de sa Madonna e sa fundatzioni de sa citadi de Buenos Aires. Agoa, eus a biri un'atra crèsia, ma prus antiga mera, cussa de Santu Sadurru, unu de is primus de totu sa Sardigna. Eus a biri puru sa necròpoli pùnica prus manna de totu su Mesuterràneu, cussa de Tuvixeddu, e s'eus a contai de totu is schisòrgius agataus ingunis de is archeòlogus e de is tombarolus. Su giru de sa citadi at a sighiri cun sa scrobeta de su monti de Santu Miali, aundi iant fatu a primu una crèsia romànica e agoa unu casteddu apartènniu a sa famìllia de is Carroz e a sa contessa Violant, passada a sa stòria cun s'allumìgiu de sa Sangunaria. Po custa puntada etotu, si saluraus, si torraus gràtzias e si cumbidaus a si sighiri in sa pròssimu puntada. Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, imprentas duamillabinti duamillabintunu, Lei arregionali bintiduus de su duamilladixiotu, artìculu bintiduus.